Horas madihita sa luhutna. Parsiajaran manugot ari Sabat 21 Januari 2023. Ibana nunga mabahen ulaw na bulon tuaw. Dihatabatakon parhubas ni Dalian Natulot Fen siyan buku ugamo na marsinodang na sinurat ni Ellen G. White. Ayat na tersurat di Psalmen 126 ayat 3. Godang matungon na binahen ni Jehovah tuhita, jadi marhilas ni roha mahita. Haruar mahamu siya tonga-tonga nasida, jala paholang madirim siya nasida ninna Tuhan. Jala gabi ama maaw di hamu, jala hamu gabi anak dohot boru diaw ninna Tuhan, si gonggom perluhutan. O tungsada persawaran nauli si tutu, tumibbo jala umia siyan panait ni portibi diape. Tuhan makidat hamu, tu bagasan rumah tanggana. Hamu gabe ruas ni harajaon, anak dohot boru ni raja na mamaretta di surgo. Radope hamu makkalomohon hajongjongan na sumangap siyan naong ni jajihon disi. Aidang suku dopei nin nasuruani do nabuy bahenon ni tuhat tu akadadana ni manusia lobi siyan naong binahen na. Moloholong akajaji bulon na songonidang diargahon, boy do ibana manakapi sada na tumibbo, sada na lobi mamora, jala ubolon. Sudi natolap bahenon ni Tuhan, di bahe do lahotu haluaw ni Jolma. Testimonies for the Church, jilid sada, halaman 510 sada. Tuhan mangido asahita mangargahon sakap panubusion na mulia. Asa mga tusitiki na dihita na sun gabi akka anak ni debata, jala mardala diadopan ni iba na dibagasan pangoloyon. Marhite pasahaton hamauliatian, iba na olo asahita manoba iba na dibagasan ngulunay baru, dibagasan hilas ni roha ganupari. Iba na makalungoton asa adong roha hamauliatian, di bagasan rohata, ala na guwarta tersurat di bagasan buku hanguluan ni anak ni biru-biru. Ala na hita pasahaton sudi bubatta tu ibana, nama marati-hati hok kita. Iba na makalumohon hita, asa marlas ni roha, ala na hita do panian di Tuhan. Ala na habonaran ni Kristus ima ulos na saasak, ima bangso pinabadiana. Ala na dihita do pangaropan na martua, tu harorona na tiburo nama. Seri Membina jilid 5 halaman 227-220. Songoni masahat ni persejarah dihita manugot ni hari Sabaton. Say di pasu-pasu Tuhan mahita sa luhut na sa derion. Horas.